Welcome to episode 7 of Astrid and Kuba's adventure. It's the beginning of February and we are in Laos, discovering the city of Luang Prabang. Enjoy! That's what we need. As you can see, the roads are almost as good as in Belgium. The potholes feel familiar. Yeah. What? Liar, liar. Buffalo. Kupiliśmy właśnie bilecik u jakiegoś dziecka tam na dole i powiedział, że tu jest jaskinia. Wygląda nieźle, trochę mrocznie. Dał nam takie latareczki. No i idziemy. Mam nadzieję, że nic nie wyskoczy. O. Mrocznie. O, mały bus.
Można tam daleko jeszcze iść. Nie wiem czy chcę, ale muszę. Ah, nog een figuur hier. Oh, een figuur. Wat? Ja. Boy. Hier staat boy. Cave exploring in swim short. Nice. Okay. Oh, schijnig. Heb ik gemist. Ah, wow, kijk hier. Dat schijnt wel hier. Grondschijn. Survived. Czas sobie dogodzić i w polu ryżowym pójść na drinka. Vietnam Airways. Vandaag is de weg iets meer challenging. Ja. Vaak stappen. Asfalt kennen ze hier niet.
Time for culture. Yes. In the city, the king saw that there were beautiful ladies, so he married them, all of them. When the giant heard about this, she was very angry, and she transformed herself to be a beautiful woman. This we are doing here is pure jewelry, pure art, right? And I'm making a necklace, so is Astrid, and we got instructions on how to do stuff, and it's not so easy. Might look easy, but trust me, it isn't. Now I'm undoing knots I have done, and you need some patience for it. But it's fun though. Więc jesteśmy na lotnisku, nie na lotnisku, tylko na stacji kolejowej Luang Prabang. Piję sobie kaweczkę. Jakaś pani drze przez megafon. I w sumie czuję się tu jak na lotnisku. Najpierw trzeba przejść przez odprawę, przez detektor metali, skanują bagaże i wszystko. Później wchodzimy do takiej dużej hali, w sumie olbrzymiej hali. I tak jak na lotnisku są godziny odjazdu pociągów i z którego peronu odjeżdżają. Wyczytaliśmy, że nie można mieć w bagażu żadnych noży, jakichś innych spray, ale jakoś nam się udało przejść bez żadnych problemów. Tylko wam daje.
Fajnie brzmią wszystkie kółeczka pod tym dachem. Widać, że bez Chińczyków to by tu chyba w Laosie za dużo nie było. Widać, że Chińczyki dużo zainwestowali w infrastrukturę tutaj. Zapewne dlatego, że ciągną surowce z Laosu i importują wszystkie do Chin. Da się i tak. Hostelik z widokiem. Wygląda spoko.